Phung kaham jotono, tini le hai satung tungma se hamya bwle. Hai pha simi aphuru watwi kisa wajak. Naithok langmani sal bo pore. Masing hai chini tong si bo siyari kho kho. Masing sokpai ta hwnkhe ba tawa hwnkhe. Omo si kongrai rok sing bai nai do. Tabuk hwnkhe alu phatok khlaiwi serwi tongo ta. Oro hwnkhe serwi tongo. Ish, nai tongo hwnwi. Horno bwsarok bai. Miya rwgwi tongo do, miya moso kaisa. Le phatok alu kaisa. Khe tini chasing. Tei mungsa mui swngliya. Nai le omo sibuk sukma hai se tong ta. Tini hor thangnai aisuk ha ta 4ta bo hai o nale. Sinjo se war thanglamani ta sasi de. Hai kiri lama se ta sasi de hi nale hi. Kaini si. Hupha se do. Ose mung ya. Hai thwi se hai ta sas phai tong kho. Ugra naro. Hupha se ta tei tong khe se to. Omo se phainai. Thwi se phai phin hale je war manjago hai thwi sundor se tong sugo. Hai khepsa khlaiwi hai ang ba kirlang ta sasi di. Tani hwnmale imang bo haino 1:30 somoi ta hai khwnai rajakmani hai imang rok nugo hai kirlangmani khwnai rajakma rok bo ayuk sibara bwle hwnkhe ba yang 4ta somoi hai 4ta somoio sisa oi boro sisa 4ta somoio hai hai. Notri manliya ta, 4ta somoi hai warjak nai. Kiri songsa. Tabuk sakla tini school twlang twi, tok sai sima naisinai. Kelang ta sadi. Tabuk khe ang school thang tongo. Sakla twi hwnkhe boni baba bai bike kasui thang tongo ang khe himwi tongo ta, himwi thang tongo. Tabuk school sokla hwnkhe dogan, pharmacy dogan rok khuluk hwnkhe omono se swkang ma khaijak rwna. Naithokmani oroni view ba super hit. Super hit dhamaka. Tabuk koyek din ang imang hai mas nuk tong ta. Bonsa swkang phuru haino hai yang yagra digi ta. Hai mokol phormani yang debri digi mokol phor khe ble na mui kothor ma chawo yagra digi ma mokol phor khe ble na ma kago ta hani moi no o okloi phoro sabtor kala ha raya o yang sla no thang hai ya hin khana oi thang nai phoro hai ma kalang mani gabon pore hai okloi phoro bai. Thoila he kwthwi thang phuru ma kalangmani, o mokol phormani aro jaga no paila chole kho. Aphuru bo haino horo. Borok bwrwi hinba khasi baimani. Borok sayung sayung se moja uthuo, juta uthuna khasijakma ba. Bwlai kaham kaham se hinkhe ba. Nahlai liya. Tak bwswk glass bor sagar di sakla. Ha? He. Hai te si. Nwng le bwswk bwsak le? Three. Three. Hingke nwng le? Nai sadi. Hai bwrwi kaham ba hai kok se kwrwi. Na sano. Bo si juta si thuina sai chwng si. Bwrwi hinba khasijak hwnle. Pharmacist dogan o khulok hi naimale khuloya kho. Sari o si tok sai rok mana sinai na hai hwnkhe ba bithi rok masa sinai ta. Omo sinjo bai warjakmani ang hai tongwi chai suk si kwrwi kha kirimani ta. Sinjo rok warmani ta. Tok sai rok injection rok bithi rok chaya hinkhe no kwchangma biyang rok rok pho sama pho. Jola tongkor rok rok hama pho ta. Jo sibu sujak hai se. Ma rok bo haya no khe ba tei nang mung ha ta kirimani. Tini gani logorok phaibai kho waisano. Khepleng pati bo haino khoroksa busuk phai, busuk ano call khaisa nai tini phailiya chwrai rwng tong hin. Hwnkhe tei masa batisi, batisi brand phaimani thangbai phila ha boni teteni ha karnai bai. Khe ang saichung sok sok aswk tongo haino. Oro bara o tei chini logorok phaibai. Ang oro hi ani busuk ni bara hwnkhe oro Udaipur Don Bosco school gana rwno do. Gate par hwnkhe lama par hwnkhe se school se haima ang oro ma tongjak kha. Khe ta koyek din oro jak phaijakliya tani hwnmale busuk lung tong le. Nije bo haino lung tong phorogo. Ang le hai wngjak toni saksa. Ang lung tong di, nantiya rwgwi phang di, aphuru kese kese kok rok sama rok khna la hwnkhe kese kese wngjak haini bagwino. Oro jak phaijakliya. Hwnkhe lung tong phuru hwnkhe thwi tong rok musuk ta hai khe. Phai tong laha busuk omo hwnkhe. Tana. Ha, yang twi sak o ang, yang twi sak jakliya ko, yang twi sak ba. Aha ni omo suk, omo khaijakma sai kiri tong sai no. Tei thwi tong nai ha ta. Tabuk bo suti oi hoto sakal rok ni. Tini hinkhe aro gate bisingo ma thangya bo. Gate ni baire o ma tong sinai ta. Hai hi message khaijak. Hinkhe suti oi ya ba kisa video khai phigra ni hi video clip nagra ni hi chengjakmani ta. Omo ani o sijak warmani bo haino. Tok sai bwnani hwnmani naliya sari ani bwsai phaiyo. Ang khe injection rwnani kirijago. Antibiotic bo chaya ang kirijago. Waisa bai homeo thangwi naijagwi bithi chasnai ta antibiotic bo hairok. Kaisa kok sagrana Chintamala bai Nancy tabok among tongya de video viral wng tongmani bono twi sanai ta. Ano waisire phe tongbai di, hajak pha tongbai di, ang mungsa wngjakya. Hai phano ma sana ang bo haino ang je ani bwkha muchungmani no video khai tabuk photo post khaio Facebook wng lang thung. Instagram wng lang thung, YouTube wng lang thung, joto janja sido, janja bwkha muchungmani. Hinkhe nwngbo Instagram hwndi, Facebook hwndi, YouTube hwndi, oro jaga nija muchungmani kheno video upload khaio, hai khe ba photo post khaio. Ang bo khaio, nwng bo khaio. Hinkhe ang bo nono haya hola hinkhe ani bo chaya, nwng bo haino ano haya hola hinkhe nwng bo chaya. Haini bagwino tei khoroksa hakhe omo hai khe video khaimani khe ang khe chajakya. Jodi si ang nini bagwi nini mung twi nini video hai khe ba nini photo o ang comment khaimani swinal pha hwndi, lachiya pha hwndi, bo hai khe comment khaimani hwnkhe le do ang manwi namo do. Ang nije bwkha muchungmani jani jamo tong ble muchungmani. Ang omo hai khe si, omo hai dress chumui si ang photo post khaini muchugo. Omo hai dress chumui si ang mwsani muchugo. Bo hai ta jani ja, jar jar life jani ja ichha. Bo hai ta ang khe bo hai nungjago. Bo haino ang je bwkha muchungmani haino, o Chintamala bo haino muchukjak ha. Post khaikha simple, tamo bono aswk comment haya khaibai. Ang le chajakya. Borok mwnwi se bophuru thwinai, bophuru twma wngno, koino samaya, haini bagwino. Buino haya hoya hwnkhe se wngjago, buini nok khogwi chaya hwnkhe wngjago. Boba tei tang sanai ba, joto ani sai phano gyani borok mangno hai ta. Ani mote le ang Chintamala no chajak. Bo, boni ichhai no boni personal babi no bo dakha. Bo kono buino haya hoi bo daya. Ang muchuk laha, o dress chumui ang hakhe post khaini muchuk kha, khaikha bas. Baksa bwswk tongya ba, ang le daily si mui kothok chawi video khai musugo, baksa ba dress kaham kaham chumwi video khai musugo, baksa ba haya dress phani khe chumwi video khai musugo, baksa ba journey khaimani yang thangwi gurimani bo hai khe video khai musugo, bo hai ta jani ja. Hani bagwino sak bai sak bwsi chubabani lwkoi biyang haya hwnlai se thwilainai ha. Bagwino tei kaisa kok sana, sak bai sak haya ta salai di. Jodi si nini video o ang reply rwla hwnkhe, haya reply rwla hwnkhe ano bo hwndi. Ang le kono din hage o rwya. Ano swkang hwnla hwnkhe se ang bono le ma hwnna. Bo to le oboisoi si. Haini bagwino jani ja je palma, je ichha, jani ja muchungma, bono si ble chwngba. Aswkno kok. Baksa bwswk tong do Facebook creator ba YouTube creator rok kok haya sawi okhini kuchuk kajak ta. Bo hai borok, borok haya borok hwnkhe tabuk hwnkhe o tola follower kom, subscriber kom bo hai rokno hwnai. Omo hai kok sawi, omo hai dress chumwi video khaina lachiya de. O borok bo age hakhe se khai ta. Ha borok hwnkhe par wngpai twi kotor par wngjak bai hai ta. Aswk hai. Hwnkhe tabuk hwnkhe bui omo hai rok khe photo post khaimani, video khaimani bo hai rok hwnkhe lachio ta. Hari lachi hwnkhe nwng to ta nai de, nwng lachio o borok naisrang hwnkhe nwng to ta nai di. Naithok jaya hwnkhe hai si uri rw rohordi. Tabuk hai rohorma bo hai thep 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 khe khaikhe si. Second bo nangya, minute bo nangya. Janja life, janja ichha hai si. Nono bo ang charai tongya, nwng bo ano charai tongya. Aswkno.